Okay, welcome everybody, מען האלט סימן ש ט, סעיף ג, מיטן סעיף ג. היינט איז דא א קליינע עמוד, so היינט דארף מען אניאגן maybe א few זאכן וואס איז אינטערסאנט. וואס איז אין די, ס'איז דא אסאך ביאור הלכות, so that's the reason פארוואס ס'איז קליין. כמה ביאור הלכות maybe וועט אויסלערנען אפאר וויכטיגע ביאור הלכות נוגע sometimes פאר זאכן. But first דארף מען דאנקן אלע חברה וואס זענען געקומען דא אינמיטן די רעגן דא, דא איז רעגן דא הערסטו, ס'זעהט אויס ווי ס'גייט נישט רעגענען נאכדעם רעגנט אין גרויסן, so אלע חברה וואס זענען געקומען, א גרויסע גרויסע שכוח, and one of די באוויסטע ברכה די שאלות today should be אויב מען מאכט נאך אמאל א ברכה אדער נישט, ווען מאכט מען נאכאמאל א ברכה אויף דינער בריצלען? מ'האט גראד געזעהן ווען די storm clears up מאכט מען נאך, אזוי האט מען געלערנט א לאנגע לאנגע צייט צוריק, אזוי מיין איך האט מען געלערנט דארט. So לכאורה קומט אויס אז today's היינט איז ממש טאקע bipolar אינגאנצן, ס'רעגנט, ס'סטאפט, רעגנט נאכאמאל, אפילו נעכטן וואס איז געגאסן דא געווען big flooding, was also a few times it stopped ממש, געוויסע places ממש cleared up, איך בין דאך געפארן פונקט דעמאלטס אהין און צוריק whatever. So אויב ס'איז לכאורה if it clears up, it clears up, then it's a new storm, א new storm מאכט מען נאכאמאל א ברכה און מ'זעט, כ'דענק אזוי איז אויסגעקומען. Okay, זאגט די הייליגע משנה ברורה, אונז האלטן דא די לעצטע שורה, די לעצטע צוויי שורות whatever, ווענדט זיך וועלכע משנה ברורה, אין סעיף קטן ט ו. So האט מען געהאט געזען אזוי, מען נעכטן געשטאנען דא אז גרויסע שטיקלעך, קליינע שטיקלעך, איז אויב ס'איז פון איין מין הייסט עס איין זאך, אויב ס'איז צוויי מינים, צוויי separate type of זאכן, אפילו ס'איז ניכר, דאס הייסט אפילו לאמיר זאגן ס'איז די פיש, white fish און salmon fish, וואס לכאורה זעט אויס אנדערש, איז די פראבלעם, איז די דין איז אז ס'איז אסור. נאר פארשטייט זיך, ס'דארף זיין א מעורב, ס'דארף זיין אויסגעמישט. און אויסגעמישט איז א very hard סוגיא, ווען הייסט עפעס אויסגעמישט? Okay, איך האב געזען אמאל איינער האט מיר געוויזן אזא ספר, אזא booklet, ווי איינער איז געגאנגען, ער האט צוזאמגענומען כמה מיני זאכן וואס איז צוזאמגעמישט, Legos, עפלעך, אביסל צוגעריקט, אביסל רירט זיך נישט אן, די מיני type of זאכן, ער איז געגאנגען ווייזן פאר דריי רבנים, כ'מיין פאר ר' ניסן קעפלין, פאר רב היינמאן, איך געדענק שוין נישט די דריטע, בקיצור נאך עפעס א גאנץ באוויסטע רב, כ'געדענק שוין נישט וואס די דריטע was, און יעדע איינס איז געווען אז רב היינמאן האט מער ווייניגער אייביג מיקל געווען, ר' ניסן קעפלין האט אייביג מחמיר געווען, and then there was this other רב that was going אזוי back and forth. ווייל אסאך זאכן ווענדט זיך וויאזוי ס'זעהט אויס, אויב ס'זעהט אויס ווי ס'איז א mixture אדער נישט, דאס איז די בעצם די שאלה, און אסאך מאל ווענדט זיך וויאזוי די מענטש זעהט אויס אין די אויגן פון די מענטש, ס'איז נישט קלאר ווען ס'הייסט א mixture ווען נישט. ס'איז דא א ערוך השולחן וואס די ערוך השולחן טענה'ט אז אויב ס'איז נאר איינצעלע זאכן, ווען ס'איז נישט דא אסאך זאכן צוזאמגעמישט, let's say three or four זאכן, וויל ער טענה'ן אפשר הייסט דאס אפילו נישט קיין אויסגעמישטע זאך, ס'איז א גרויסע חידוש. ווייל איך מיין די לכאורה נעמט די וועלט נעמט עס נישט אן, that means אויב ס'איז צוטיילט, מ'רירט ס'רירט זיך נישט אן, ס'ליגט אפאר זאכן אויף די floor, איז לכאורה הייסט דאס זיכער נישט אויסגעמישט, יא? אויב ס'רירט זיך אן, מסתמא יא, די שאלה ווען ווען יא ווען נישט. די ערוך השולחן האלט אויך, ער רעדט פון עסצייג, וואס עסצייג איז אויך זייער א פאפולער שאלה. עסצייג, וואס טו איך מיט עסצייג? א מענטש וויל, let's say ער נעמט צאם אלע זיין עסצייג, און ער וויל עס צוריק לייגן אין די מסודר'דיגע פלאץ, אדער ער האט עס געוואשן און ער וויל עס אוועק לייגן, whatever עס איז, יא, למשל איין פאר איין טאג, בקיצור, אין יעדע פאל ווי ס'קען זיין א גיי, let's say ביינאכט פאר די שבת צופרי און ער וויל עס מסדר זיין, אזוי קען ער עס אויסלייגן, whatever וועג ס'איז, איז די שאלה וואס איז די, וואס, וויאזוי געב איך מיך א עצה עס ארויסצולייגן? So די פשוטע עצה ווערט געברענגט אין א גרויסע סאך גדולי אחרונים אז דו שפרייטסט עס אויס, נעמסט די זאכן שפרייטסט עס אויס, אז ס'איז נישט צוזאמגעלייגט, אז ס'איז נישט צוזאמגעמישט, right, יעדע זאך שטייט פאר זיך, איז נישט אויסגעמישט, דעמאלטס קענסטו עס לייגן, but sometimes איז נישט אזוי געשמאק דאס צו טון. So די ערוך השולחן טענה'ט אז אויב דו זעסט יעדע זאך באזונדער, האלט ער אז ס'איז מותר. אויך א שטיקל חידוש, but מ'קען עס הערן, that means ס'איז נישט קיין, ס'זעט נישט אויס ווי אויסגעמישט, ס'איז א צווייטע מין זאך אינגאנצן. אזוי האלט דער ערוך השולחן, און מיט דעם וויל ער מסביר זיין פארוואס ס'איז דא מענטשן וואס לייגן אויס עסצייג. ס'איז דא נאך א היתר פון עסצייג וואס קען זיין אז א מענטש וועט נעמען אייביג די אויבערשטע. ער וועט נעמען אייביג די אויבערשטע, די ערשטע וואס קומט צו אים אין די. און ער לייגט עס ווי ער וויל עס לייגן, so ער קומט נישט ארויסנעמען עפעס, ער קומט ווייל דאס איז געקומען ערשט צו זיין הענט, א סברא וואס מען האט נעכטן געזען בשם די טז, אז די טז האלט אז אפילו, וואס מען נעמט נישט אן די טז, טז האלט אפילו ביי איין מין דארף מען איז אויכעט אסור, האלט אז ער נעמט די אויבערשטע, די איינס וואס קומט צו, נישט דווקא די אויבערשטע, די ערשטע וואס קומט צו דיך אין די הענט, דאס איז מותר. not everybody איז מסכים צו דעם ווארט, דאס הייסט, ס'דא אסאך וואס האלטן אז מען קען נאר זאגן די ווארט נאר ביי איין מין, און אפילו די טז וועט נישט האלטן די סברה ביי אנדערע מינים. די same ענדליכע שאלה איז וואס איז דיין דין ביי שבת נאכמיטאג איז דא אסאך toys, okay, דאס Legos, קליקס, מענטשיס און אלל די זאכן, יעדע איינער מיט זיינע זאכן וואס זיי קינדער שפילן. now, like we said, די פשוטע זאך איז דער משה מיט אסאך אנדערע זיי זאגן אז דו שפרייסט עס אויס, ער קען מאכן זיכער ס'איז אויסגעשפרייט, let's say ס'רירט זיך נישט אן, לאמיר אזוי אננעמען, לאמיר אזוי אננעמען אז דאס איז פשט אז ס'רירט זיך נישט אן איז עס נישט קיין mixture בכלל. איז דעמאלטס שפרייץ עס אויס, קענסטו גיין אנפאנגען צו טון וואס דו ווילסט, ווילסט שפילן מיט דעם, ווילסט אוועק לייגן Legos דא, דאס דא, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם. די פראבלעם איז אז אסאך מענטשן אסאך גרינגער, זייער שווער ווען ס'איז אויסגעשפרייט, so וואס טוסטו, you go, דו נעמסט אלעס צוזאמען אזוי. so איך קען מענטשן וואס זענען מחמיר, זיי לייגן עס אריין אין א garbage bag everything, די גאנצע mush, and they sort it only מוצאי שבת. און ס'איז נישט אפגעפרעגט, ווייל ס'איז דא אסאך שוועריקייטן דאס צו טון, ס'איז נישט אזא פשוטע זאך. אבער איינער וואס טוט עס יא, אדער אפשר פאר קינדער, איז קינדער, אדער הייסט אפשר די קינד, ער קען אפילו דו זאגסט אים ער זאל עס טון, עס הייסט ער קען עס טון מיט דרך היתר אויסצושפרייטן, אבער let's say ער וועט עס טון א אנדערע וועג, איז אפשר נישט געפערליך, ווייל ס'איז דא אסאך צירופים וואס מ'זאגט אז ס'קען זיין אז ס'איז מותר, און די צירופים קען זיין אז אזוי, ס'איז דא, די ביאור הלכה ברענגט עס אראפ, ער דינגט זיך גראדע מיט די, מיט דעם, אבער ס'איז דא אזא פרי מגדים, so בעצם ס'איז א פרי מגדים against א משנה ברורה, so. געוויסע חסידישע רבנים ווען קומט אויף צו א פרי מגדים they take it very ערנסט, זיי ווערן נישט אזוי דערשראקן אז אז ביאור הלכה האט זיך האט זיך געשלאגן מיט דעם, נאכדערצו אז א ראיה אז מ'קען זיך דינגען מיט די ראיות פון משנה ברורה. דער פרי מגדים פרי מגדים האלט א גרויסע חידוש, ער זאגט צוויי אוכלים וואס ביידע זענען זאכן וואס דו ווילסט, ס'דארף נישט זיין דווקא עסן, like we said, ס'קען זיין הוא הדין כלים און בגדים, so דו נעמסט די צוויי זאכן, ביידע זאכן ווילסטו, אדער ביידע זאכן ווילסטו נישט, איז גארנישט הייסט פסולת און גארנישט הייסט אוכל, ווייל וואס איז וועלכע הייסט אוכל וועלכע הייסט פסולת זאגט ער. right? so ביידע זענען די זעלבע דרגה. דאס הייסט ביידע let's say איך וויל אוועק לייגן די דא וועט זיין א גיי איך לייג אוועק סיי די קליקס און סיי די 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 magnet tiles ביידע האבן די זעלבע קען זאגן נישט נישט חשיבות אדער יא חשיבות whichever way you want call it. ס'איז נישט איינס מער ווי אין צווייטן איך וויל סך הכל צוטיילן. האלט די פרי מגדים דאס הייסט נישט קיין פראבלעם ס'איז נישט קיין איסור בכלל. יעצט דא מענטשן וואס האבן מורא די משנה ברורה האט מחמיר געווען דארף איך מחמיר זיין. but ווען דו רעדסט פון אזא פאל איז דא א איז דא אויך א מהרש"ג, ס'איז דא נאך א ס'איז דא נאך אפאר צירופים, ס'איז דא אור שמח, א באוויסטע אור שמח, איז דא אויך א מהרש"ג, וואס זיי ביידע זאגן א ענליכע סברה, עס ווערט אביסל שפעטער, I don't know if we can go into אינגאנצן, but די טעם א תשובת מהרש"ג וואס ער זאגט אפאר תירוצים, אויף איינער האט אים געפרעגט אז יענע צייטן פלעגן מענטשן גיין, they had like a box מיט צעטלעך, פרייזן, וואס מענטשן האבן let's say געשנארעט פאר פאר די פאר די פאר די פאר די תורה, איז דארט געשטאנען thirty twenty whatever, און מען האט ארויס גענומען, מען האט עס געלייגט ביי יענעם וואס האט עס געגעבן, right? יענער וואס האט געשנארעט די געלט, מען האט עס צוגעטשעפעט צו יענעמ'ס נאמען whatever, און אזוי האט מען געקענט, איז די שאלה געווען, עס איז די חברה האבן דא מוחה געווען אז ס'איז בורר אז דו נעמסט ארויס די אלע צעטלעך, נעמסט א thirty מיט א five מיט א what's it called, הייסט עס לכאורה אנדערע מינים און מ'איז אסור. so ער דינגט זיך לכאורה ערשט מיט דעם גאנצן זאך, ער האלט אז ס'הייסט נישט אפשר צוויי מינים בכלל. אבער איינע פון זיין סברות איז דארט א חידוש, אז וואס איז די חידוש? אז אויב עפעס די דרך איז צו באנוצן אויסגעמישט, so ער האלט אפשר, ער גראדע האלט אז איינע פון זיין סברות איז אז אלע צעטלעך הייסט איין מין, okay so מ'קען זיך דינגען ס'איז א אינטערעסאנטע חידוש, אבער ער האלט א סברה אזוי, ער האלט אז זאכן וואס די דרך איז צו לייגן אויסגעמישטערהייט, און די דרך איז ארויסצונעמען פון אויסגעמישט און נאכדעם לייג איך עס צוריק, דאס איז נישט בורר, אזוי האלט ער, סברה, למשל נוגע let's say אז א לאט פון ספרים אזא סברה, יא, כ'נעם די איינער וואס וועט האלטן ספרים הייסט אויסגעמישט, let's say, okay, נעמסט ארויס א ספר, let's say ס'איז דא אלע מיני סידורים, מ'קען נישט זען וואס ס'איז, אלעס זעט אויס די זעלבע, ווייסט פון נוגע maybe פון נוגע פאר מענטשן וואס האבן leather fancy זאכן, אלעס זעט אויס די same, so נעמסט ארויס איינס, קוקסט אריין, טענה'ט ער, א זאך וואס די דרך איז צו לייגן אויסגעמישט און מ'נעמט עס אייביג ארויס און מ'לייגט עס צוריק, האלט ער א חידוש אז דאס הייסט נישט בורר. עס איז דא וואס גלייכן עס צו פאר כמה זאכן וואס איז דא ספיקות, עס מ'נעמט נישט אן פשטות אזוי, די סיי ווי די מהרש"ם, די אור שמח האט אויך די ענליכע סברה ווי רוב נעמען נישט אן די אזעלכע די סברות, אבער ס'איז אויך נוגע פאר זאכן וואס איך האב נישט, איך האב א ספק, איך האב א ספק let's say ס'איז אויסגעמישט, איך האב א ספק, איז אסאך מאל קען מען דאס נוצן, דאס א you always know you have די מהרש"ג, מיט א אפשר ערוך השולחן, די אלע מיני סברות וואס אפשר, you can say maybe לכתחילה איך נעם עס נישט גלייך אן, אבער if you're not sure in something, אסאך מאל דא ספיקות, קענסטו נוצן אזעלכע סברות, דו קענסט זאגן let's say אז אויב די דרך איז Legos let's say אויב דו האלטסט עס אויסגעמישט שפעטער צוטיילסטו עס אדער עסצייג אדער ספרים יא איך מיין גראדע ספרים איז נישט איך האלט אז איך מיין אז ספרים געווענליך איז נישט אזא גרויסע שאלה בכלל צו אז ס'ליגט אין די שאפע די שאלה איז נאר ווען א מענטש האט אסאך ספרים אויף זיין טיש אויפגעפיילט איינס אויף די צווייטן ער גרייט זיך צו עפעס א חבירה איך ווייס נישט וואס ער וויל דארט זאגן און ער has אויסגעמישט און ער דארף זוכן און עס איז נישט ניכר דעמאלטס וועט זיין אפשר ערגער. but אויך אז די אלע סברות איז, אפילו לאמיר זאגן מען דינגט זיך מיט די די חפץ חיים דינגט זיך, let's say אלס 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 צוויי זאכן וואס זענען גוט, let's say די סברה פון פרי מגדים, אבער אסאך מאל איז דא די אנדערע סברה אויכעט, וואס די סברה איז אז די דרך איז אפשר צו נוצן יעדע איינס און נאכדעם לייגט מען עס צוריק צווישן א אויסגעמישטע זאך, איז נאר דא נאך א סברה אז ס'הייסט נישט קיין בורר אויף אזא מין זאך. כתבו אחרונים, דהוא הדין בכל דבר שהם שני מינים. יא, לעצטע שורה פון אונטן דארט, הוא הדין בכל דברים שהם שני מינים, כגון כלים ובגדים, שייך ברירה, ס'הייסט ס'איז נישט דווקא ביי עסן, בגדים איז אויך אזוי די זעלבע דין, ועל כן צריך לברור זה המין שרוצה ליטול עכשיו, דארף ער דארף ארויסנעמען די זאך וואס ער וויל יעצט, והשאר ישארו על מקומם, די איבעריגע מוז ער לאזן אויף די פלאץ, ולא להיפך. ואפשר דאם תלויים כמה בגדים על הכותל מחפש אחר בגדו שרוצה ליטול עכשיו, ועל ידי זה מוכרח לסלק מתחילה כל השאר הבגדים, להב בכלל בורר. so וואס וועט זיין דא אזוי, ס'וועט זיין א מענטש וואס ער קומט אן און ער זוכט זיין raincoat, יא, ווען עס קומט אן raincoats און דעמאלטס איז usually איבערגעשטרענגט די hooks און דאס נאר און עס איז געשען א גאנצע בהלה. so איך קען איינער וואס ער זאגט אז די וועג וויאזוי ער טרעפט זיין raincoat איז זייער פשוט, ער קוקט וועלכע fit און ער walk ט אהיים מיט דעם. יא, אבער רעדט איך א נארמאלע מענטש וואס זוכט יא זיינס פונקט וואס fit וואס איז עכט זיינס איז ס'ליגט איינס אויפן צווייטן, וואס זאל ער טון דא? אויף דעם זאגט ער, קענסטו מסלק זיין דער פון אויבן, און ס'הייסט נישט בכלל בורר, ווייל איך זי איך רוק עס נאר אוועק כדי צוצוקומען פון דער זאך פון אונטן, בעצם ס'איז א גרויסער חידוש, און מ'גייט אזוי גייט אויספירן דאס איז א ביאור הלכה, but before מ'גייט ווייטער, איך וויל סתם זאגן, אז די ווערטער וואס ער נוצט דא איז, שרוצה עכשיו ללבוש, און וואס אויב איך וויל עס אהיים נעמען? ס'איז boiling, okay? ס'האט גערעגנט, און ס'האט געסטאפט, און יעצט איז זייער הייס, איך גיי אהיים מיט א איבעריגע raincoat בין איך זייער הייס, איך וויל עס נישט אנטון, איך גיי עס נאר האלטן אין מיין הענט און איך walk אהיים. סתם אזוי אפשר טאר עס נישט אנטון. הא? סתם אזוי טאר עס נישט אנטון אן בורר. פארוואס? ווייל ס'ער גרייט עס צו פאר what's it called. ס'קען זיין, okay, ס'could be, ס'could be sometimes אז דער איז א היתר. יא, דאס איז נארמאל, יא. אז ס'דא זאכן וואס איז כאילו נארמאל, יעצט גיי איך אהיים מיט דעם פשוט ווייל אנישט האב איך עס נישט באלד, ס'וועט זיך פארלירן, א צווייטער עס אנטון וואס וועט אים fit ן, אזעלכע מיני זאכן, יא. איך בין שוין געווען אמאל אויף בית מדרש נישט לאנג צוריק, און עס האט זיך גענומען רעגענען, קיינער האט נישט געוואוסט, די עולם האט צוגענומען אנדערע חברה, בעצם, ס'ליגט שוין דא א לאנגע צייט, ס'זעט אויס ווי ס'ליגט, סברות וואס, ווייס איך מיין, ס'זעט אויס, ס'יענעם זאכן איז שוין. מענטשן מיינען נישט זיין שלעכט, די עולם איז desperate. וכן המונחים בקערה, אה, so דער שטייט עכשיו איז ס'דא א די די ביאור הלכה וואס מ'לערנט, אז מ'לערנט די ביאור הלכה, קומט אויס אין די ביאור הלכה מיין איך עס האט נישט צוטון דווקא עכשיו און אפילו נישט עכשיו, און איך האב מיך געמוטשעט גראדע א לאנגע צייט אויף די ביאור הלכה, if I remember I learned it I think two days, it's not even such a big ביאור הלכה but איך האב גענומען צוויי טעג צו לערנען, און נאכדעם האבן אונז געטראפן אז איינער פון די הערות אין שמירת שבת כהלכתה נעמט ער אויך אזוי אן, אז ס'דארף נישט זיין דווקא דו גייסט עס יעצט אנטון, דאס אז דו ווילסט אנטון די זאכן, דו רוקסט נאר אוועק כדי אנצוקומען צו די אונטערשטע, דאס איז מותר. ואם היו מונחים בקערה כמה מינים כמה מינים זה יחד זה על זה, אויב ס'ליגט כמה זאכן, והמין שרוצה לאכול מונח למטה, ומסלק אלו המינים שלמעלה כדי שיוכל להגיע למין שלמטה, וליטלה, לא הוי בכלל בורר ועיין ביאור הלכה. דאס איז די ביאור הלכה, עס פאנגט זיך אן אין לאכול מיד דא אויף עמוד א', וואס ער, וואס איך ווייס נישט דארף דורכגיין די גאנצע זאך, אבער ער קומט אויס איין זאך, ער וויל ארויסברענגען אז אויב ס'איז דא layers פון זאכן, ווי למשל אפאר מיני פרוכט, tomatoes, cucumbers, peppers פון די top, און ער האט נישט ליב קיין peppers, ס'מאכט אים gas pain, וויל ער אוועקרוקן די peppers, ער וויל נאר נעמען די אונטערשטע זאכן, איז ווען ער רוקט אוועק די אויבערשטע זאכן צוצוקומען צו די אונטערשטע זאכן, האלט ער עס איז אסאך גרינגער, און ער פסק'נט אז ווען ס'איז נאר א שאלה פאר א בורר דרבנן, זאגט ער, ווי למשל אז ביידע זענען אוכלין, דעמאלס איז נאר א שאלה אויף א דרבנן'דיגע type of שאלה, ווייל בעצם איז ניכר און ער האלט אז בעצם דארף עס זיין מותר. אין אזא פאל קען מען זיך פארלאזן אויף די סברה אז איינס אויפן צווייטן, איך רוק נאר אוועק די אויבערשטע כדי צוצוקומען צו מיין אונטערשטע, דאס איז מותר. שוין, לאמיר לערנען נאך א שטיקל שבירר שחרית. אה, so דאך לאמיר לערנען די מחבר נאך איין שורה, קליינע זאך, אם בירר והניח לאחר זמן, אויב ער האט מברר געווען צו לייגן פאר לאחר זמן אפילו לבו ביום, כגון שבירר שחרית לאכול בין הערבים, חייב איז ער חייב, אויב א מענטש נעמט עפעס צופרי כדי צו קענען עסן ביינאכט איז עס מותר, והוא הדין אם היה זמן מופלג מסעודת בין הערבים איז אויך אסור, אז אויב ער נעמט עס פון נאך שחרית סעודה און איז ער מברר פאר שלש סעודות איז אויך די זעלבע איסור, אין די ביאור הלכה ברענגט ער דא אז ס'איז נישט אזוי פשוט, ער ברענגט ביאור הלכה שבירר שחרית ברענגט ער דארט אז די מגן אברהם האלט אז אויב ס'איז נאכן סעודה מעג מען שוין פאר די נעקסטע סעודה אויב ס'איז צוויי אוכלים, צוויי מיני אוכלים וואס דאס איז אביסל גרינגער, מעג מען נאך א סעודה, פאר דאס הייסט לאמיר זאגן א מענטש גייט שלאפן נאכן סעודה און ער וויל צוגרייטן מסדר זיין די מינע ניס און די מינע ניס און די מינע ניס, וויל ער אלעס מסדר זיין פאר שבת party ווען ער גייט שלאפן און זיין קינדער זאלן זיך אנעסן דארט און ער זאל קענען שלאפן, איז לויט די מגן אברהם איז זיין מותר בי, אבער די משנה ברורה פסק'נט אז אזא זאך איז אסור, ס'דארף זיין גלייך פאר די סעודה אזוי ווי יעדעס מאל, און א זמן, א ווייטע זמן איז מותר. okay, so וואס האבן מיר געלערנט? האבן מיר געלערנט אסאך זאכן. מיר האבן געלערנט אז אויב ס'איז איינס אויפן צווייטן קענסטו אוועקרוקן די אויבערשטע כדי צוצוקומען צו די אונטערשטע. פון א לאנגע צייט פאר די סעודה, אפילו ס'איז נאך סעודה שחרית איז לכתחילה איז א פראבלעם. מיר האבן געזען Legos, מיר האבן געזען לכתחילה זאל א מענטש אויסשפרייטן, אויב ס'איז אים צו שווער איז אפשר קינדער קענען מיקל זיין, זיך אליין זאל א מענטש פרובירן מחמיר צו זיין, אפילו צדדים צדדים להקל. And I think this is the main זאכן. Okay, thank you so much, א גרויסע גרויסע שכוח.